Yemma! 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 Yee! Yemma! Baba! Yemma! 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 Gneɣ, dduqseɣ-d. Urgaɣ neɣ ala? Yemma! Muqleɣ ɣer tama, muqleɣ ɣer tayeḍ, zdat-iw kra ur yella. Yemma! Yee! Iḍelli, mačči d ass-a. Ass-a ur yettili d azekka. Ṛebbi ixleq-d yal kra, imdanen s tuget, ussan d wayen i t-iḍefren. Muqleɣ iḍelli, timsal ufrarent, banent. Muqleɣ ar wass-a, ufiɣ-tent cebbkent, ur ufrarent. Tidet, asfi imdanen ur ssinen, ur ɣrin, ur fhimen, ur ɛad ukin, ayen i d-yusan d win. Ass-a, yal kra yufrar, ifaf deg uɣerbal, tussna tzad, lɛeqliya tuẓa ar zdat. Waqila akken i s-yenna, deg inawen kan, di tilawt, zik ur fhimen ara. Ass-a, tugar-iten lefhama. Yemma! Baba! Muqlet-d kan! Ur yi-d-ɛqilem ara? Tidet. Tidet. Imi tamuɣli-nwen truḥ ar yiwen yidis kan. Ay ass-n d wass-a, amek akken i d-nella? Lemmer nnan-d ad iliɣ kan seddaw n wa neɣ ta, yili sen-semḥeɣ yal kra. Ur d-ttiliɣ, ur d-yettili kra fell-i. Inɣa-yi uɛeẓẓer, inɣa-yi ujafjaf. Akka kan ad dduqseɣ, ad ttṛejrijeɣ, ad ssawaleɣ. Anwa ara afeɣ ar tama-w? Lliɣ-d i wakken ad iliɣ, ur ttaɣaleɣ ar utelli. Ula d iṭij ur ayi-d-ittwali. Ha, muqel aseklu neɣ ttejra, ẓẓu-tt, terreḍ-as aɣummu. Amek ara s-teḍru? Rnu-k amdan meskin. Si tṣebḥit ar tṣebḥit, ma yuli wass, akken kan tafejrit, ad sleɣ i ṣṣiḥ deg wul, ad sleɣ i ṣṣiḥ deg wallaɣ. Ass-a, ziɣ yiwi-yi-d afran gar wa d wiyaḍ. Aya yesmekta-yi-d tamɣart-nni yesfernen amɣar-is, imi as-tenna: "Ay amɣar, fren gar snat-agi, tin i k-yehwan ddem-itt, ad temmteḍ neɣ ad ǧǧleɣ." I yewɛer waya, anwa izemren ad yeddem lmus, ad t-iger gar yiccer d weksum? Yiwi-yi-d ad ferneɣ. D acu ufran i yillan? Ad iliɣ neɣ ad ɣliɣ? Ad ɣliɣ deg utelli neɣ yal kra ad yendel fell-i? Ih, i ɣ-d-innan, ur ɛad nesla-t, i d-yellan ur t-nettwali-t. Ssendeg, ssendeg, rnu-yas zzit i tmes, yak yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Ah, waqila teffɣeḍ i ugris d usemmiḍ, tufiḍ i Rebbi aḥmayan, ula d nekk akken. Mačči akken i t-bɣan, akken i t-ssarmeɣ, i t-nudaɣ. Sɛiɣ ṛṛuḥ, sɛiɣ allaɣ, sɛiɣ allen, yessent yal kra walaɣ-t. Yemma! Yemma! Yee! Ldi-d allen-im! Muqel-d ɣur-i! Am widak, am nekk, d tarwa-m ay nella. Tasɣart-iw meḥquret, tiṭ i tettmuqulen terraɛwen neɣ tedderɣel. Zik n zik, qqareɣ-as d nekk ay d-tettmuqul. Ass-a wissen. Wissen ih, anwa abrid ara ken-yawin? Ansa d-tekkam, wis ma tesfiqqidem? Ala, ala, d nekk kan ay d-ɛussen. Baba! Baba! Iẓid yisem-ik a baba, ma mmuqleɣ-k, ma walaɣ-k, tifeḍ itri n ṣṣbeḥ a baba. Ma nniɣ-ak, ma ḥkiɣ-ak, fell-i yekkes yal kra. Yewɛer wass-n d wass-a. Imi ass-a d ass-a, iḍelli d ass yezrin, i uzekka nessaram-as akk lehna. Yemma! Yemma! S yisem i d-yebda yal kra. Yemma! Yah! Anaɣ si zik afus-inem d ddwa. Yemma! Yemma! D tidet. Ayen tessneḍ, tessneḍ. I wayen ur tessineḍ ara, iwumi ad neslay fell-as? Yemma! Yemma! Yee! Ini-as, ini-as i baba, am nekk, am ayetma, ayen ran, ayen ssarmen, ayen urgan, wwḍen-t ass-a. Akken i t-ssarmeɣ si zik ar tura. Uɣal deg dis, am mmi-k, am yelli-k, yiwet n tɛebbuḍt i t-id-yurwen. Ihi, mel-asen abrid i snin, imi tteccḍen s yihin, tteccḍen ula s ansa nnaḍen. Yemma! Yee! Baba! Ba! Yemma! Yemma! Yee! Baba! Baba! Yemma! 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 Yee! Yemma! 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 Yee! Yemma! Yee! Baba!